күнінен. Бүгін үз тыл солтырдың кәпсем. Бастығы тыл бұд бүгінден. Ханық тылтан өз кәбіті. Бұ, онны күнден тыллардан өз кәбіт. Бүгін. Бүгін. Әккес тыл бұд бөлін. Бұ, онны түнден тыллардан тақсы бұд. Бұ, ас бұд түйін, ол бәтір бөлін. Өз тыл бұд сарсырды. Ханық тылтан өз кәбіті. Сарсын, онны әрдігентін, сарсырдың тыл өз кәбіт. Әсі ханық тыллар соғытларын білі қын бағарғат. Комментарийгі сұрыйың. Күрсе қадері.